Às vezes N ta sta djuntu ku amigus i ku família, N ta xinti sima ki nha mai sta nun viaji ô N ka ta kridita. Boa pessoal, tudu dretu? N ta spera ma nhos sta dretu pa la. Nhos sta ben-vindu li na kanal, nhos sabe di mi é senpri un prazer sta li ta traze vídius i prugrama pa nhos. Oji nu traze un mensajen di Sebá, un mensajen ki el ta dexa pa tudu fidju ki ten si mai. El ki perde si mai poku ténpu. Nu ta manda un abrasu di konsolu. Sebá un figura txeu popular li na internet, nton txeu pesoas ta solidariza ku es mumentu ki el sta ta atravesa, má N ta dizeja-l forsa, ka, i ki si mai sénpri ta sta vivu li na korason, ka. Mi ta kridita ma pesoas di ben i pesoas ki faze ben pa otu sénpri ta permanese vivu, ka, na korason di kenha ki ta ama-s di verdadi. Nhos oi vídiu di Sebá. Às vezes N ta sta djuntu ku amigus i ku família, N ta xinti sima ki nha mai sta nun viaji ô N ka ta kridita ma óras ki N ben kaza ki N sta mi sô xintadu li sin sin. N ta odja kel kuzinha li, N ta odja kel kaza li, N ta xinti prizensa di nha mai. Nha pai dja fla ma el ka sa ta ben kaza más. I fixa ta arma baten i asves N ka ta kridita, N ka ta kridita. I N ta fla nhos ki tene nhos mai djuntu ku nhos, pa nhos apruveita kada mumentu ku nhos mai pamodi. É un kuza ki sô ken ki dja perde mãe ki sabe. Nton, nhos valoriza tudu momentu ku nhos mãe, nhos obi ku nhos mãe, nhos ruspeta nhos mãe. Vive bu mãe tudu dia, konpartilha bu mãe tudu dia. Ami na N ta xinti nha mãe, ami na N ka ta sta, N ka ta kridita. Nha mãe éra vida, nha mãe éra tudu algen. Simplesmenti da-m sodadi nha mai, da-m vontadi di fala i i obrigadu nhos tudu ki sta ta da-m forsa, nhos mensajen. Nunka N odja kuza di kel-li, mensajen ki N resebe di tudu algen. Obrigadu mesmu. I N ka sabe kuzê ki N ta pâpia i ainda nu sta ta resebe vizita na kaza di nha irmon. I interu kel funeral é dia dumingu, interu na simi ki ta ba pa simitério sugunda-fera, ok? I N ta fika firmi, N ta fika forti i N ta tenta ben ser un pesoa melhor. Ki tudu dia ki pasa N ser un pesoa midjor, purki N resebe mensajen di pesoas ki nen N ka sa speraba i ki kel kuza ki kontise li ka abala-m tanbe psikolojikamenti, pamodi é kuzas ki ta faze parti di vida. So ki mi é bebe di nha mai, ami é fidju di nha mai, ami é kodé di nha mai. Vida é fudidu mano. Ma nhos aproveita nhos vida tudu dia enkuantu nhos pode. I i kila. Nhos ten un bon noiti. Ainda nu sta ta resebe vizita la. Nhos bai vizita-m. Ken ki meste enderesu N ta manda. I obrigadu nhos tudu, obrigadu nhos tudu di fundu nha kurason, nha mai ta permanese vivu na nha kurason. Would you know my name? Es li foi mensajen i vídiu ki Seba dexa, ka? Nhos ki ten mai, nhos sabe rekadu es sta dadu. Nhos fika dretu, nu ta kontra na un prósimu vídiu. One love.